Good morning. I am your grade 11 English teacher from Waso Learn. My name is Dr. Emu. Hello. So let's go on to Unit 1, the Irrawaddy dolphins. All right. Now you do understand the word dolphins, don't you? Okay. Okay, Unit 1 no? The Irrawaddy dolphins lessonလေးကိုစလိုက်ကြရအောင်နော်အဲ့တော့ 1A reading မှာနော် pre-reading questions လေးရှိတယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ which of these sentences are true for you? Put a tick or a cross in the box တဲ့နော်အဲ့တော့တယောက်ချင်းစီအဖြေကတူမှာမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ dolphin ဆိုတာဟာငါးဆိုတော့လူတိုင်းသိပါတယ်လပိုင်လို့ခေါ်တယ်ထင်တယ်ဟုတ်လားနော်ပေါင်းတော့လင်းပိုင်လို့ပေါင်းတယ်နော်အဲ့တော့ဒီငါးလေးတွေကဒီ dolphin လေးတွေကနော်ကိုတို့ဒီထင်တယ်လို့မဟုတ်ငါးမဟုတ်ဘူးသူကတကယ်တော့သူက mammal ဖြစ်တယ်သွေးပူနို့တိုက်သတ္တဝါများကလေးကိုအကောင်လိုက်မွေးတယ်နို့တိုက်တယ်သူတို့သွေးကနွေးတယ်နော်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်သူတို့ mammals လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့သူကငါးတဒံရှိတော့လည်းပဲသူကငါးမဟုတ်ဘူးနော်ဒါကြောင့်သူတို့ IQ မြင့်တာလေနော်လူပြီးလို့ရှိရင်အရင်တော့ဆိုရင် chimpanzee လို့ပြောတယ် chimpanzee ကညံကောင်းတယ်ပေါ့နော်ဒီapes တွေပေါ့နော် apes တွေဆိုတာအမီးတူနေတဲ့မြောက်တွေပေါ့နော်လူဝင်လို့လည်းခေါ်တယ်အခုတော့သူတို့ကလူဝင်တဲ့တောင်မှ dolphin တွေကပို့ပြီးတော့ intelligent ဖြစ်တယ်လို့ဒီသိပ္ပံပညာရှင်တွေကသတ်မှတ်ထားတယ်ကဲအဲ့တော့ဒီမှာ dolphin မြင်ဘူးလားဘာလားပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကတော့ကလေးတယောက်တစ်မျိုးစီဖြေချပါပဲနော် I have seen a dolphin တွေ့ဘူးတယ် I have seen a dolphin in the movies ရုပ်ရှင်ထဲမှာတွေ့ဘူးတယ်ဓာတ်ပုံတွေ့ဘူးတယ်ဒါမှမဟုတ်လည်း Irrawaddy dolphin ကိုတွေ့ဘူးတယ် Irrawaddy မြို့ပေါ်မှာခီးသွားရင်းနဲ့ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်လည်းကျွန်တော်သုံးဖို့ကျွန်မတစ်ခါမှမတွေ့ဘူး dolphin ရောဒါအရေးမကြီးပါဘူး A ကနေ E အထိကြိုက်တဲ့ဟာကိုတစ်လုပ်လိုက်ရုံပဲနော်ကိုရဲ့ကိုတွေ့ကိုရဲ့အဖြစ်ကိုပေါ့နော် All right second question how will you feel if you see a dolphin အကယ်၍ dolphin လေးကိုစပြီးပထမအချိန်တွေ့ရမယ်ဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ထဲမှာဘယ်လိုနေမလဲတဲ့ဒီမှာတော့ dolphin လေးလို့ပြောပြီးမှတကယ်မှကြီးတဲ့ dolphin ညာနော်အဲ့တော့တခြားအမျိုးအစားတွေကဒီတက်တောင်မှကြီးသေးတယ်ဟုတ်လားဒီ Irrawaddy dolphin ညမှာနည်းနည်းသေးသေးတယ်နော် All right now read the passage မှာနော်သူကနည်းနည်းလေးကြည့်လိုက်ပါကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ဒီမှာ paragraph တွေကနော် page 3 အထိသွားတယ်နော်အဲ့မှာ paragraph တွေမှာအများကြီးပဲနော်1 2 3 4 5 paragraphs လောက်ရှိတယ်အဲ့တော့ကိုက paragraph တစ်ခုမှာနော်အကြောင်းအရာတစ်ခုကိုသူကပြောတာအရေးကြီးတဲ့အကြောင်းအရာကိုသူပြောတာအကြောင်းအရာတစ်ချက်နော်ဥပမာကွာ dolphin တွေကိုဘယ်မှာတွေ့ရလဲဆိုတဲ့ဟာမျိုးပေါ့နေရာကိုပြောတာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဘာတွေစားလဲလို့ပြောတာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်နော်အဲ့တော့ကွာဒါကိုဖတ်ရင်းနဲ့ဒါလေးတွေကိုစဉ်းစားတော့မှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အရင်ဆုံး when you first read what is it that you have to do နော်teacher grade 10တုန်းကလည်းပဲပြောခဲ့ပါတယ်ဒီစနစ်တွေပါပဲဒီနည်းလမ်းတွေပါပဲနော်အရင်ဆုံးတော့ skim the passage that you have to read or browse it the same thing ပဲအကြမ်းမြင်ဖတ်လိုက်ပါတဲ့နော်ပြီးတော့ second time ကြာမှာ you read it you read it you really read it ပေါ့နော် read it ပြီးတော့မှ third time မှာကိုကပြန်ပြီးတော့မဖတ်ခင်မှာ exercises ကိုကြည့်လိုက်ခပ်မှန်းကြည့်လိုက်အရင်ကြီးဖတ်ဆက်လို့ exercises ကို browse လုပ်လိုက်လို့ရတယ်ပြီးတော့မှ third time reading seriously အဲ့မှာ read လုပ်တဲ့အခါမှာဘာလုပ်ပြီလဲဆိုတော့ခုန scan လုပ်တာခုနဖတ်လိုက်တဲ့မိကုန်းတွေရဲ့တချို့အကုန်လုံးတော့ဘယ်လိုမှတ်မိမလဲเนาะအဲ့မိကုန်းတွေရဲ့10ခုရှိလို့ရှိရင်ကွာ9ခုလောက်6ခုလောက်ကိုကွာမှတ်မိတယ်အဲ့ဒါလေးတွေဘာမှပါလဲဆိုတော့ဖတ်နေတယ်တတိယအချိန်ဖတ်နေတယ်ကွာခေါင်းထဲမှာလည်းအဲ့ဒါလေးကိုသတိထားနေရင်လည်းလိုက်ရှာပြီးတော့ကွာကြည့်လိုက်တာအဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့ဒါဘာလုပ်တာလဲဆို scan လုပ်တာ SCAN scan your scanning it double N ဖြစ်သွားပြီเนาะ skimming it double M ဖြစ်သွားပြီเนาะ all right so that's what you have to doပြီး of course အကုန်လုံးပြီးတော့ရင်ပြန်တော့ check လုပ်ရမှာပါ so you have to read again เนาะအဲ့ဒါတွေတော့ရှိတယ် teacher တို့ကတော့င
ငါးကဖတ်ဖို့အားပေးတယ်နော်စာပိုက်ဒီ passage တစ်ခုကိုငါးကဖတ်လို့ရှိရင်ကိုယ့်အတွက်အရန်ကိုအကျိုးရှိတယ်ကိုလည်းပဲဖတ်တဲ့နေရာမှာအရန်ကိုတွက်သွားတာနော် all right so သားတို့ဖတ်ပြီးတော့ပထမအချိန်ဒုတိယအချိန်ပြီးပါချက်တတိယအချိန်သားတို့ဖတ်ခဏီတမီးတို့ဖတ်ခဏီမှာတစ်ချက်ဖတ်ပြပါဖတ်ပြရခြင်းအကြောင်းရင်းစီတစ်ချက်ကအသံထွက်ပံဖို့ရယ်နော်ပြီးတော့ထန်ကရင်းကြကြလေးဖတ်တတ်ဖို့ရယ်အဖြတ်အတောက်ကလေးတွေလည်းနားလည်ဖို့ရယ်အဲ့အတွက်ကိုချက်ဖတ်တာ listening နဲ့ဖြစ်သွားတာပေါ့နော်ဒီချက်ဖတ်တာကိုနားထောင်လိုက်တော့နည်းနည်းလေး listening နဲ့ပါသွားတာပေါ့ all right okay အဲ့တော့ဒီမှာ15မိနစ်ပေးပါမယ်ရေးရတာတွေကများတဲ့အတွက်ကြောင့်15မိနစ်အချိန်ပေးပါမယ်15မိနစ်ဖတ်ပါကဲတားလို့တပီးတို့ဖတ်ပြီးပြီလို့ထင်တယ်15မိနစ်လည်းပြည့်သွားပြီเนาะအဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီချက်ဖတ်ပြမှာဖြစ်တယ်เนาะ read the passage เนาะ The dolphin is a kind of sea animal that looks like a large fish with a long pointed snout. Dolphins are both intelligent and friendly towards humans. There are several types of dolphins. Among them, the Irrawaddy dolphin is a popular kind in Southeast Asia. Dolphins of this type are usually found in the coastal areas in the South and Southeast Asia and in freshwater rivers in Myanmar, Indonesia, and Laos. This species is called the Irrawaddy dolphins, as it was first found in the Irrawaddy River in Myanmar. Its scientific name is Orcella brevirostris, and it is one of the endangered species among the freshwater dolphins in the world. The Irrawaddy dolphin is quite different from other well-known dolphins in color. Its color may be dark blue or dark or pale gray. It has a rounded head and a very strong forehead. Unlike other dolphins, it has no beak or snout. The dorsal fin is short, blunt, and triangular. The flippers are long and broad. The average length is 2.3 meters, and the weight can range from 90 kilograms to 200 kilograms. They feed on bony fish, fish eggs, and crustaceans, which are crabs, lobsters, and shrimps. They also eat octopuses and squids. They take food into the mouth by suction, that is, by sucking in it. Irrawaddy dolphins like to stay in tropical and subtropical waters and near shallow coastal waters. In other words, they live near coasts and river mouths. They are also found in freshwater rivers. The Irrawaddy in Myanmar, the Mahakam in Indonesia, and the Mekong in Laos. They are mostly seen about 1.6 kilometers away from the shores, and they do not usually live in deep waters. In Myanmar, they inhabit the Irrawaddy River between Mandalay and Bamor. Irrawaddy dolphins are slow swimmers, and they are generally found in groups of 3 to 6 members. But sometimes up to 15 dolphins are seen together. They usually breathe, bringing only the head out of the water. They produce sounds such as whistles, clicks, and screeches to communicate with one another. They can be seen jumping, making bubbles, and hitting the water with their flippers and tails. They can squirt streams of water that can reach up to 1.5 meters above the surface of the water. One of the most distinctive characteristics of these dolphins is the mutual relationship they have with the local fishermen. By making a tapping sound against the sides of their boats, the local fishermen used to call the dolphins to drive fish into their cast nets. In return, they rewarded the dolphins with a share of the fish that they had caught. The fishermen tried to get
the attention of the dolphins in various ways, by striking the sides of their boats with their wooden sticks, by splashing the surface of the water with their oars, and by giving their nets several rapid tugs. Irrawaddy dolphins are now on the verge of extinction. They are listed as a critically endangered species. That is, it may no longer exist in the future as the dolphin population declines year by year. They often get entangled in the fishing nets, and they also die as a result of electrofishing and the use of gill nets and explosives. Now, in Myanmar, the dolphins are under protection. The region in the Irrawaddy River between Mingon and Chaomiang is officially recognized as a sanctuary to protect the decline of the dolphin population. The Department of Fisheries prohibits the catching or killing of dolphins. The local fishermen are not allowed to use electrofishing, gill nets, and explosives, which lead to a steady decline of the population of Irrawaddy dolphins. All right, now that I've read it, I hope you will be able to do the next exercises. Now let's turn to page 4. Okay, now let's continue with the comprehension questions on page 4. A, read the passage and choose the appropriate topic for each paragraph. Match the paragraphs 1 to 5 with the topics A to E. Food, A are food, B are threats and conservation, C, description, D, characteristics, and E, habitat. Now, you will have to read it once again and decide, because those actually are the main points of each paragraph. I will give you 5 minutes to do it. All right, now let's have a look. What did you put for each paragraph? Now, the first paragraph is actually about the description of the dolphins. The second paragraph is about the food. So 1 is description, 2, food. The third paragraph is about the habitat. The fourth one about the characteristics of the Irrawaddy dolphin. Characteristics. And the fifth one is about the threats and conservation. I hope you got all that correct. All right, now let's continue with exercise B. In pairs, find the bold-faced words in the passage that are similar in meaning to the following. This is basically about vocabulary. All right? Now please do that. I will give you another 5 minutes. All right, let's check. Number 1, live in a particular place. Inhabit. Live in a particular place. Inhabit. An area where animals are protected and cannot be hunted. Sanctuary. Sanctuary. Number 3, no longer exist in future or in danger of dying out. No? Endangered. Endangered. Number 4, bans. Prohibits. Number 5, near the coast. Coastal. Coastal. 6, caught in a rope, net, etc. Entangle. Entangle. Number 7, the long nose of some kind of animals or beak. Snout. Snout. Okay, number C. Give a full sentence answer to each question below. Now, there are 10 questions. No? 10 questions go,
အဲ့ဒါလည်းတော်တော်လေးရှိတယ် Number 1 မှာ where are Irrawaddy dolphins usually found? Why are they called Irrawaddy dolphins? What is the difference, number 3, between Irrawaddy dolphins and other dolphins? How do they eat their food? Where can you find them in Myanmar? How do they communicate with one another? How do the local fishermen get the attention of the dolphins? Why does the dolphin population decline year by year? Which part of the Irrawaddy River is kept as a sanctuary to protect the dolphins? And number 10, what can you do to protect the decline of Irrawaddy dolphin population?